i ye TRRC kuŋo feyandi le, aduŋ moo fula le ye TRRC kuŋo feyandi, Adama Barrow aniŋ Essa Faal. Adama Barrow ye a tandi le ko, a maŋ a fo a daa la, bari a la keebaaroolu, a ka simfaalu meŋ taa, a ye meŋ tandi wo leŋ ko TRRC recommendation, a te a implement la. TRRC victimolu meŋ taata jee, i la kuwo maŋ ke kuu kummaayaariŋ ti Adama Barrow ye. Wo sabatita. Essa Faal wo ye meŋ ke wo leŋ, a ye TRRC taa, a ye a ke faŋ darajindiraŋo ti, a ye a ke politique jooraŋo ti, a ye victimolu la kuwo taa, a ye a dooyaa. Nte Modou Sabally, nte le ye a fo. Bii talaatoo, mennu ka a fo n kana Essa Faal la kumoo fo, nte Modou Sabally, n fele ŋa a fo kotenke, aduŋ n be continue la pour ka a fo. Ŋa feŋ wo feŋ fo Essa Faal la kuwo to, n be sabatiriŋ wo le to bii, n be sabatiriŋ wo le to sooma, n te a faliŋ na. Hadamadiŋo leŋ, musoo le ye a wuluu ko musoo ye wuluu ɲaameŋ. Nte Bama Kadi Jammeh, a ye monoo le waafi Perseverance Street, Banjul, a ye n na karambuŋo joo, a ye jaboo niŋ menteŋo niŋ laajoo aniŋ poobaroo waafi Lamin marse wo to, a ye n na karambuŋo joo. Ala ye n suuteerindi fendiŋ na, nte ŋa tooɲaa je, n ko n te a fo la because of hadamadiŋo ye n faa, ŋa faa ye n sutura, wo le fisiyaata n ye wo ti. Ɲiŋ ne be keeriŋ TRRC la kuwo to, aduŋ a maŋ ke kuu tilindiŋ ti, it's very unfortunate. A ka TRRC kuwo taa ka a dooyaa, ka a feyandi. Adama Barrow niŋ Essa Faal le ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, aduŋ a maŋ ɲaŋ na ke la. Assalamu alaikum, M Sabally Fan Club for UDP, Group 2. M be moolu bee kontoŋ na, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, m be Ala tentu la subhanahu wa ta'ala. Ɲiŋ Mario tentuta meŋ daalta a la kitaaboo to ko, Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Ŋa Ala tentu subhanahu wa ta'ala, meŋ ye sooneeneyandiroo ke hadamadiŋolu ye, i ka kumoo fo, moolu ka a faham, i faŋolu ka a faham, moolu ka a moyi. Ala la neema baa leŋ diyaamoo ka kuma, Ala la neemoo leŋ subhanahu wa ta'ala. Woto m be a tentu la, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. M be Ala la neemoolu tentu la. M be Ala tentu la, Ala neemoolu la subhanahu wa ta'ala. Ko tubaaboolu la lonnaa baa, Doctor Jordan Peterson, n na dindiŋo Buba Sana Njai karamoo lem. A ye meŋ fo a la diyaamoo to, a ko, "Your capacity for speech is divine. It is the thing that generates order from chaos." A ko hadamadiŋo, puru i ye diyaamoo ke noo, Ala la sooroo lem. A ko kaatu diyaamoo, kumoo, wo le ka kuwolu dedaa, ka i suki ɲoo la, ka kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi, ka tenkuŋbaliyaa aniŋ confusionoo ka a baayi. A ko diyaamoo le ka wo ke noo. Woto a ko Ala la sooroo lem, a ye a tara Ala ye a fo a la kitaaboo kono, Al-Qur'anul Karim. Kacaa faamata domandiŋ, kuwolu be siyaariŋ, haajoolu be siyaariŋ, and n na diyaamoo nak definitely moo jamaalu ye call ke ka audio send ko n ɲanta diyaamu la le. M buka wuli doroŋ ka a fo ko bii m be diyaamu la le, ŋa diyaamu, hani. N na diyaamoo jamaa jamaa, masha Allah, tabarakallah. Inspiration leŋ. Niŋ n wulita luŋo meŋ na, Ala ye kuu ke n hakiloo kono, ŋa a je ko n ɲanta diyaamu la meŋ na kuwo la, wo le to n ka diyaamu. Bari m buka wuli doroŋ ŋa diyaamu kaatu moolu be a expect la ne ko n ɲanta diyaamu la le, m buka wo ke. Aduŋ jamaa jamaa niŋ m be taama siloo kaŋ fanaŋ, m be ɲiŋ toolu la, m buka waatoo soto puru ka diyaamu. Bari niŋ m be diyaamu la kafoolu to, n ka audio ɲiŋ share le puru wo se ɲiŋ gap ɲiŋ fill. Diyaamoo la kuwo la, niŋ m be diyaamu la, n ka tooɲaa le fo. Haa, niŋ m be diyaamu la fanaŋ, m buka a jiibee ko m be meŋ fo la, fo a be diyaa la kaari ye le baŋ, fo a te diyaa la kaari ye, wo buka ke n na priority ti. Wo buka ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata nte ye, so long as m be meŋ fo kaŋ ŋa a loŋ ne, so long as m be meŋ fo kaŋ nte la jeeroo to wo leŋ tooɲaa ti. Haa, wo le ye a tinna niŋ moolu ko n ye ko, haa, kana ɲiŋ na kumoo fo, kana ɲiŋ fo, a ka n dimi baake le. Moo wo moo ka a ke nak i si a bula. Haa, kaatu nte, m be kumoo meŋ fo la, m be tooɲaa le fo la. Fo a diyaata moo ye, fo a kuyaata moo ye, wo maŋ ke nte la problème ti de. Nte Modou Sabally, aduŋ n te sila la ko palaasoo le be kaari bulu, waraŋ kaari ye too le soto. Moolu lafita a la, niŋ a ye kuu kuruŋo ke, n te a fo la, nte Modou Sabally, m maŋ wo ke noo. Haa, ntolu ka tooɲaa kesoo le execute. And tubaaboolu ka meŋ fo, let the chips fall where they may. Aduŋ wo nana te faliŋ na. Haa, wo nana te faliŋ na nak, insha Allahu ta'ala. Woto m be kacaa ke la kuwolu la mennu ye a loŋ ko, i be kidimariŋ bankoo kaŋ, i be moolu jaakaririŋ, moolu ye suuloo soto jee. Bari n si kontondiroo ke foloo alifaalu la, mennu be forumoolu to, n faamaa Ibrahima Sabally Spain, i niŋ i la sarakuloolu, m be ali kontoŋ na, i kontoŋ ɲoo jee baake, m baadiŋolu. ML Diba, Almami Jaiteh, Baba Lon Singate ɲolu, Ba Jombul Dafe ɲolu, m be moolu bee kontoŋ na. Alfaa baalu be forumoo to, m be i bee kontoŋ na, i too niŋ i kontoŋo la. M be n faamaa kontoŋ na, Saŋaajor Sirifo, Sheriff Amfal Haidara. M be a kontoŋ na, m be a tentu la, m be a jayi la. M be n na jommusoo, Aja Binta Bata Bali Jaabi, Sabali Mabali, Dabo Tunkara, Mun Lip, Ninki Nanka, m be a kontoŋ na. M be UDP patiyo kanuntewolu, m be i bee kontoŋ na. N na Brikama Ba Saruja mitiŋo, kafoo doolu naata jee, mennu ye a loŋ ko n diŋolu lem, Tankundankoolu, i la delegationo naata, m be i tentu la, m be i jayi la. Ɲaani Sukuta, wolu fanaŋ naata jee, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. Ama Saamenkoolu fanaŋ futata naŋ jee. N na fondinkewolu meŋ bota Jimara Fatako, i fanaŋ futata jee niŋ delegation baa, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. Brikama musoolu, Fat Fadera niŋ a la kafoo moolu, m be i kontoŋ na. Buba Saɲaŋ Jaayi diŋolu, meŋ ye a loŋ ko i ye n na mitiŋo deeyandi baake, Sereta pikopoo kono, Lawyer Darboe be jamuŋ na, UDP be jamuŋ na, m be i kontoŋ na. Bari m be Brikama Ba Saruja, Bansaŋ, Fuladunkoolu, m be i bee kontoŋ na. Moro Balde, Falay Balde, Mister Ɲaabali, Mister Bayo ɲolu, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. Bari n diŋolu doolu fanaŋ futata beŋo to de, n diŋ kutoolu lem wolu ti, Kuke Aye Wati. Banna Konte la moolu Tanje, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. Kuwolu to mennu ye a loŋ ko i be faramansariŋ politikoo to bii, kunuŋ kibaaroo fintita Standard Newspaper ko Lamin Wa Juwara, meŋ ye a loŋ ko politikoo lonnaa leŋ, veteran administrator leŋ, a ye kumoo fo meŋ ye a loŋ ko wo dammaa leŋ tooɲaa ti bankoo la politikoo to, bankoo la suuloo to. A ko politicianolu niŋ political partyolu mennu be opposition, i si naa i ye i faŋ seyi Lawyer Darboe niŋ UDP la, i ye Lawyer Darboe tambindi, i ye a faasaa, i kana condition ke jee, i kana sarti ke jee, haa, niŋ UDP niŋ Darboe ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke n ɲe, niŋ i ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne dii n na, wo le to m be i faasaa la. A ko i kana wo ke jee, i ye naa, i ye Lawyer Darboe faasaa aniŋ UDP. A kumoo ye n kontaani baake. Kaatu bankoo la situationo be daameŋ, bankoo be a ɲaa tiliŋ kaŋ kasaaroolu la, mantooroo aniŋ koomataa. Woto niŋ a tara moo wo moo Gambia bankoo jarita i ye, i ye a loŋ ne ko solution kiliŋ dammaa le be Gambia la problemoo la. Jooraŋ kiliŋ, wo le si Adama Barrow niŋ a la suu patiyo moolu, a si i bondi noo jaŋ, wo le United Democratic Party ti, under the dynamic and inspiring leadership of His Excellency, the President in waiting, the Honorable Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Woto Honorable Wa Juwara, m be a tentu la, m be a jayi la, a ye ɲiŋ tooɲaa meŋ taa, a ye a fo. Aduŋ ɲiŋ ne ɲanta fo la, niŋ a ye a ke a maŋ tereŋ, i ko niisi kotoo buka ɲaamoo tiɲaa. M maŋ laa moo be baluuriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ bii, meŋ ye politikoo fahaamu ka tambi Wa Juwara la. Haa, woto a ye meŋ fo, wo lem tooɲaa ti. Moolu kana tooɲaa je, i ye kayiroo je, i ye balaŋ a la, i ye a soosoo. Niŋ i be karannaalu seŋ, i se n rectify niŋ m maŋ a fo kuu, bari ŋa a miira i ye meŋ safee, i ye meŋ fo suukuwo to wo leŋ, arafuhu wa ankaruhu zulman. I ye suuteeroo ke tooɲaa la, i ye balaŋ, i ye a koŋ tooɲendiroo kaŋ. Wo le be Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ wo nte, moo wo moo i wulita, i ko i mu opposition le ti, i la kereŋ kafoo ye bo ɲiŋ bankoo kaŋ, kereŋolu ye bo tiya tuŋo to, i ye a dii tiya tiyo la. Niŋ i wulita wo la, i be a kaŋ tooɲaa kaŋ, i be Ousainou Darboe le faasaa la, i be UDP le faasaa la, aduŋ i te sarti laa la jee, i te condition laa la jee. Wa Juwara, m be i tentu la, m be i jayi la, bankudiŋ kendoo le mu i ti, bankudiŋ kendoo ka maa teŋ ne. Ka wuli ka kumoo fo meŋ se moolu nafaa, niŋ a fo waatoo siita, i kana i deyi. Haa, m be i tentu la, m be i jayi la baake. Wo koolaa kuwolu meŋ be keriŋ, Adama Barrow, a be meŋ na bankoo kaŋ, naamu kodoo meŋ ye a loŋ ko a ye a taa, a be bankoo taama la a la, bankoo la maralilaŋ kitaaboo, wo le ye a bula a la puru ka futa bankoo moolu ma. Sako senelaalu, aniŋ i si kacaa a ye i ɲininkaa, i la soola kuwolu mu muŋ ne ti, i la bataa kuwolu mu muŋ ne ti. A ye a fo i ye, a be meŋ ke la jee, aniŋ a ye feere doolu meŋ soto puru bankoo la ɲaatotaa. Barrow ye wo too le taa, aniŋ n na kodoo, aniŋ n na motoolu, aniŋ n na esansolu, a ye a ke politique raŋo ti. Bari n ka meŋ fo doroŋ, n na député buŋolu, députéwolu meŋ be jee, i ye a kata, i ɲanta kutu kata la la. Bari Honorable Bakary Njie Bundung a ye meŋ fo wo leŋ, ɲiŋ toolu meŋ Barrow ka a ke, a kodoo a ɲanta a seyindi la Gambia diŋolu la le. A ɲanta a seyindi la n na aransi keesoo kono le, kaatu a ye n na kodoo taa, a ye a détourner, a ye a ke a fansuŋ haajoo ti. A maŋ ɲaŋ na ke la. Meŋ faŋo naata kuwo niikuyaa warandi, Wo luŋ ŋa a je Doctor Amadou Samateh meŋ ye a loŋ ko n nana ye a la kuwo fo jaŋ ne. Alijamaalu ko n kana a fo, n ko i ye, n si a fo bii, ŋa a fo sooma. Aduŋ m be sabatiriŋ wo le kaŋ. A maŋ a la dookuwo noo, a maŋ jaatakendeyaa bundaa, a maŋ a topatoo noo. Niŋ a danta wo la a si fiseyaa, saayiŋ a ka wuli, wo too meŋ ye a loŋ ko ntolu la kodoo, wo le be a dépense kaŋ, a ka Gambiya diŋolu jalayi, a ka Gambiya diŋolu tookuyaa, meŋ ye a loŋ ko wolu daa te politique to. Gambian Women's Lives Matter kafoo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke politique kafu ti, musoolu leŋ, i wulita i ko musoolu ka faa tiŋo to ɲaameŋ, a danna tambita, i kafoo wulindi, i ka maakoyiroo ke lopitaanoolu la musoolu la, wolu le wulita ka i la niisuuloo tandi ɲiŋ kuwo la meŋ ye a loŋ ko kuu koleŋ baa leŋ, musoolu be faa la tiŋo to luŋ wo luŋ, wolu le fintita, i ye i la march ke. Doctor Samateh ye wo kuwo taa, a ye a ke politikoo to. Meet the People's Tour, ŋa meŋ expect a ɲanta meŋ ke la wo leŋ, a si ɲiŋ musoolu tentu, a ye i jayi, a ye a fo i ye, ate la mansakundaa, i ye muŋ feerelu le soto puru ka koleyaa kuwolu meŋ be jaatakendeyaa la bundaa la, puru ka wo kuwolu taa puru ka i topatoo. Bari Doctor Samateh maŋ wo ke. A ko ɲiŋ musoolu mu politicianolu le ti. A be i kajafi la. Aduŋ a be meŋ fo kaŋ, nte, i ye a loŋ i buka haaɲi. Bari Doctor Samateh be meŋ fo kaŋ, a be UDP le jalayi kaŋ ɲiŋ musoolu la kuwo la. Bari ate maŋ UDP nkoolu loŋ, UDP nkoo niŋ wo ye a la tooɲaa je, a buka sila puru ka a fo. Haa, UDP nkoo, niŋ a be kuwo ke la, a ka a ke le, a buka i nuŋ, a buka i maabo. Cause UDP nkoolu mu foroo le ti. Bari Doctor Samateh, ŋa meŋ fo a la kuwo to kuluŋ, jamaalu ye n jalayi, bii wo le fintita. The other issue meŋ ye a loŋ ko moolu be a fo kaŋ, a be trend kaŋ, wo leŋ Babadindiŋ Jobarteh la duŋo UDP. A diyaamoo siyaata baake. N si meŋ fo noo jee, a la kuwo be surrounding meŋ na, wo leŋ victimolu la kuwo to ti, aniŋ TRRC. Nte TRRC la kuwo, janniŋ TRRC be dati la, nte TRRC la kuwo dati puru ka a fo. Ŋa feŋ wo feŋ fo jee, m be looriŋ wo kaŋo le kaŋ. Hani saayiŋ m maŋ kuma kiliŋ faliŋ jee. Bari TRRC meŋ kummaayaata jee, wo leŋ victimolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le tajireeyaa, i ye wolu la ɲantoo taa, i ye a tiɲaa, puru n si n na miiraroo aniŋ n na jeeroo, n si a sabatindi, meŋ be itolu nafaa la, n si kalu wo fo, n si kalu wo ke, n ka a taamandi. Kaatu TRRC, ŋa a loŋ ne, i ye TRRC kuŋo feyandi le, aduŋ moo fula le ye TRRC kuŋo feyandi, Adama Barrow aniŋ Essa Faal. Adama Barrow ye a tandi le ko, a maŋ a fo a daa la, bari a la keebaaroolu, a ka sinfaalu meŋ taa, a ye meŋ tandi wo leŋ ko TRRC recommendation, a te a implement la. TRRC victimolu meŋ taata jee, i la kuwo maŋ ke kuu kummaayaariŋ ti Adama Barrow ye. Wo sabatita. Essa Faal wo ye meŋ ke wo leŋ, a ye TRRC taa, a ye a ke faŋ darajindiraŋo ti, a ye a ke politique jooraŋo ti, a ye victimolu la kuwo taa, a ye a dooyaa. Nte Modou Sabally, nte le ye a fo. Bii talaatoo, mennu ka a fo n kana Essa Faal la kumoo fo, nte Modou Sabally, n fele ŋa a fo kotenke, aduŋ m be continue la puru ka a fo. Ŋa feŋ wo feŋ fo Essa Faal la kuwo to, m be sabatiriŋ wo le to bii, m be sabatiriŋ wo le to sooma, n te a faliŋ na. Hadamadiŋo leŋ, musoo le ye a wuluu ko musoo ye wuluu ɲaameŋ. Nte Baama Kadi Jammeh, a ye monoo le waafi Perseverance Street, Banjul, a ye n na karambuŋo joo, a ye jaboo niŋ menteŋo niŋ laajoo aniŋ poobaroo waafi Lamin marsewo to, a ye n na karambuŋo joo. Ala ye n suuteerindi fendiŋ na, nte ŋa tooɲaa je, n ko n te a fo la because of hadamadiŋo ye n faa, ŋa faa ye n sutura, wo le fisiyaata n ɲe wo ti. Ɲiŋ ne be keeriŋ TRRC la kuwo to, aduŋ a maŋ ke kuu tilindiŋ ti, it's very unfortunate. A ka TRRC kuwo taa ka a dooyaa ka a feyandi, Adama Barrow niŋ Essa Faal le ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, aduŋ a maŋ ɲaŋ na ke la. Niŋ n naata Babadindiŋ Jobarteh la kuwo to, i ye a tuumi TRRC, a taata, a niŋ i kacaata jee, a fanaŋ ye meŋ loŋ wo tuumiroolu la kuwo to, a ye a fo. Babadindiŋ Jobarteh naata, a ko a dunta UDP le. UDP maŋ tara mansakundaa, UDP maŋ ke government ti, UDP maŋ responsible TRRC la kuwo la. UDP nene maŋ wuli jaŋ ka a fo ko TRRC maŋ kummaayaa, UDP maŋ a fo ko i te recommendation implement la. In fact, ntolu la ɲaatonkoo ka meŋ fo, Lawyer Darboe, wo leŋ TRRC report, i la recommendation a be implement la le. So ŋa meŋ loŋ wo leŋ, wo le UDP la loodulaa ti, aduŋ UDP maŋ wo faliŋ. So niŋ moo taata TRRC ye a tuumi kuu la, a maŋ taa kiitii la foloo, luwaa maŋ a muta foloo, ŋa meŋ je, niŋ wo naata a ko a dunta UDP. Muŋ ne ye a tinna m be a bayi la UDP? Because hadamadiŋo leŋ, Gambia diŋo leŋ, Babadindiŋ Jobarteh, a ye influence soto le, a ye kaŋo soto Gambia la politikoo kono le. Babadindiŋ Jobarteh, a si a la political party loo noo le, a ye contest presidentyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. A si a ke noo le. Niŋ a ye wo bee tu jee, a ko, a ye patiyoolu bee korosi, UDP le be tooɲaa kaŋ, wolu le be tooɲaa sabatindi kaŋ, a dunta wo patiyo to, nte maŋ wo je ko wo mu kuu jawu le ti, a maŋ ke kuu jawu ti. Kaatu kabiriŋ a ye wo kumoo fo, Baba Dindiŋ Jobe Affe maŋ loo ka a fo ko UDP, ali yamfa n ɲe, i ye n tuumi kuwolu meŋ na. UDP, niŋ ali naata mansakunda, ali kana kuu taamandi, i ye n tuumi meŋ na. A maŋ wo fo. N na pati ɲaatonkoo, aniŋ a noomalankoolu, moo maŋ wuli ka a fo ko haa, Baba Dindiŋ Jobe ate naata UDP le, saayiŋ i ye i tuumi meŋ na, ŋa wo kuwo buruka le, saayiŋ hani a tara recommendation fintita TRRC, n te a taamandi la, moo maŋ wo fo. Aduŋ moo wo moo ye His Excellency the Honorable Lawyer Ousainou Darboe loŋ, i be a loŋ na le ko luwaa kuwo, a maŋ caahaani a la, a maŋ compromise a la. Ate luwaa la kuwo taa la, a ye tilimbaliyaa dundi jee. N si a seneyandi kotenke ko nte ŋa meŋ loŋ wo leŋ, Baba Dindiŋ Jobe ate i ye a tuumi le, TRRC la report maŋ finti, a maŋ taa kiiti dulaa meŋ ye a loŋ ko kiiti bundaa ye a muta le, i ye a tandi ko i ye a tuumi meŋ na tooɲaa leŋ. Kiiti maŋ soro ɲiŋ bankoo kaŋ foloo. Meŋ be a niŋ victimoolu teema, mennu ye a tuumi, meŋ be a niŋ luwaa teema, wo be a niŋ luwaa le teema. Baba Dindiŋ Jobe ate mu lawyer le ti. A ye a loŋ ne luwaa ye meŋ fo, constitution o meŋ be jee, a ye wo loŋ ne. A ye a loŋ ne ko Ousainou Darboe luwaa kuwo, a te tuluŋ na wo la. A ye a loŋ ne ko Ousainou Darboe, wo te moo taa la a ye i faasaa kuu kaŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Baba Dindiŋ Jobe ate ye wo loŋ ne, Ousainou Darboe ye a loŋ ne. UDP la lonkaŋo, UDP loota meŋ na, democracy, freedom of speech, human rights, wo maŋ faliŋ kunuŋ, a maŋ faliŋ bii, a te faliŋ na sooma. So Baba Dindiŋ Jobe ate la kuwo, nte si meŋ fo noo, nte kontaanita baake a dunta UDP ɲaameŋ, n be a fo la a ye bisimilla. N be a fo la Baba Dindiŋ Jobaate Dukare, i ye kuu wo kuu noo, ka moolu dundi UDP, i dundi UDP, n soolata moolu la le, n lafita gaɲee la le, ka Adama Barrow bondi jaŋ, Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko, ate le ye victimoolu dooyaa, ate le ye TRRC dooyaa, ate le ye a tandi moolu la, a la sinfaa la, aniŋ a la kumakaŋolu ko tajireeyaa meŋ keta bankoo kaŋ jaŋ, hani tiya fatoo te tee la jee, Adama Barrow ye wo mankutoo fintindi. Niŋ ite naata puru ka ntolu maakoyi, ŋa wo bondi jee, n be a fo la i ye ko bisimilla, ahlan wa sahlan. N be i welcome la to the United Democratic Party. Party moolu si a loŋ ko n na partiyo, a be looriŋ luwaa le kaŋ, partiyo ye constitution soto, bankoo ye constitution soto, moo maŋ a fo ko wolu be buruka la le. Woto n kana moo taa ŋa a kiitindi n faŋo la miiraroo la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ futa kiiti dulaa foloo. N na partiyo mu luwaa partiyo le ti. Luwaa ye meŋ fo, wo le be taama la Gambia. Niŋ Modou Sabally ye a ke, a maŋ beteyaa, luwaa le be taama la a kaŋ. Niŋ doo fanaŋ ye a ke, luwaa le be taama la a kaŋ. Bari ŋa luwaa bula Ala ye a dookuwo ke, sali waatoo meŋ maŋ sii, n kana salijio muta. Wo le mu kacaa ti, audio janfata domandiŋ, kacaa le faamata, ŋa a loŋ n na moolu kiyankoolu nak, itolu maŋ toora le niŋ audio janfata, kaatu credit soŋ a ka ke problemoo ti le. Bari n be lamoyi la, ali be tentu la, n be jayi la. Assalamu alaikum wa rahmatullah.